kazingramla, okathuila, kala chili leida khalei saikora kasema Varivara chili ngasot khami ningkashi khami eina ngasoda DCD Church na hikathā program organize sālaga ilila sharuk khuimi khavai privilege khami chiwui vang ningkashi phongshokda leiya. Varewui tuili hithāda kapihaida leiya. Worship the Lord your God, and his blessings will be on your food and water. I will take away sickness from among you. Worship the Lord your God, and his blessings will be on your food and water. I will take away sickness from among you. Deuteronomy 23 verse 25 li hithāda kapisanghaida leiya. Doctor Hiller na COVID wui maramliva ana hāngser kahaina, ana ili hānga, prevention wui maramli kateokha hānglu da. Ina arui hāngkida khalei hi prevention wui maramli kateokha hāngga, kala home care, ithumna kathāda care sāra kala kashakazā kathā eina chiwui maramli kateokha hāngga. Kha chili mataimeida testimony Varena kathāda ishi shimkhurli raikhamiwui khararchan. Kala ajawui COVID hili i kathāda COVID patients treat sāhaokhala kajiwui, kala chiwui eina i khi tamkhuikhala kaji chiwui maramli thāda share sāngaiya. Ajawui COVID kakazāli ina main problems face kasā chi, ajakumwui COVID hi ajakumwui COVID li ngateiya. Ajakumwui COVID hi ajakumwui eina ngateiya. Variants akhamang maningmana, cyclone thāda rāya. Mi kachungkha hi were affected at the time. In most cases, if one family gets sick, whole family gets sick. Delhi prepare masārangsāya. Expert eina tangda khi sālākra khala kaji mahāngmirarmana. Hospital, every hospital, government or private, kachichāwui protocol khangavā thāya. Not all doctors knows how to treat COVID patients. Many doctors died too. Public could not even trust doctors. Media, Google, YouTube advice confused us. Even expert of premier institutes and hospital, their views and advices vary, and that add to our confusions. Every day protocol seems to change, update change, sometimes even in a day protocol change. Arui ithum prevention sāpaimei khavai facts kateokha theingasakngaiya. Ithumna doctor na hānghaira, there is no medicine for the virus. Then why do we eat so much medicines? That is to boost the immune system. Akhana to treat the complication caused by the virus. Ithumna phaptāmei khavai ina sampat kahai illustration akha hāngngaiya. Ithumli makonglui khavai ari maleimana chang. Kha konglui kachang haiakhava, kongkhalui chi ngaikhaliva kongluila masākachungpai. Kha ngaikhaliva cut leihaiakha chili kathā stitches miya. Kaikhali fracture sāhaiakha chi cast sangmiya. Ngaikhali kuikahaiakha chiva tissue chi treat sāya. Ngaikhali alungli sāchuihaiakha chithāda treat sāya. Same thing, COVID wui ari virus chiwui vang maleimana. Kha COVID china ithumli attack sālaga ana kathāda sāchukhala kajiwui athishurda chiwui complications, symptoms wui athishurda treat kasāna. Aruiwuili COVID li, arui doctor na hāngkahai thāda ithumwui throat, body parts mainly, throat, lungs, blood vessels, ithumwui stomach, kala GI system, skin, amik hili mainly aruiwuiliva attack rāsāya. Kala chiwui ana kayākha attack sākhala chiwui athishurda ithumwui ari shaida khaleina. Kala hili, ari hi da tarākha kahāngwui ngachaili, besides the vitamins to boost our immune system, kha ari khani hi mainly thāklunga da, hi khanina raiklunga da arui doctor na hāngkahai thāda chi khaniya, chi akhana steroids na, akhana anticoagulant. Kajiva aruiwui complications li ithumli inflammation shokngasak, hipa hi steroids eina treat kasāna, kala coagulation jiakha ithumwui ashee chi thick sāngasak haoda alungli ashee china thick sālaga block kasā chiwui vang eina anticoagulant hi khani shi jina. Kha hi katonga darkar masāmakho, steroids wui maramli hāngsa jiakhava, steroids hi, though it's very good, mi katongali mashaipaimana. Kala kashai atam tharan, timing is very important. Nana nguida da steroid chi atam hi nguida shaiakha, it can do more harm than good kaji hi ithum theiphalungki kajina. Kala steroids jiakha, ithumna shaida khalei steroids pa hi bodybuilders bingna or performance enhancing vang shaida khalei steroids maningmakho. Kha hi steroids hiva prescription, doctors wui advice kala athumwui prescription wui through eina athumna yangmilaga shaiki kaji steroids na. Kala in hiwui lungli ina hāngngai akhanava, ithumwui mi hi HIV kakazā mi leikho, hepatitis kazāla kajiwui ari kashai leikho. Hithā shaida khaleibing hiva, na chi shaida leikha, na chi kazāda leikha, doctors li, na COVID kakazā atam chitharan, nawui doctors li chi shinglāk eina mathumla hānglu chiva athishurda ari hi adjust sāmira kaji chi nathumli hāngkhangaina. Chieina anticoagulant hina ashik thik masākhavai, ithum ashik thin sākhavai, hi shi kajina, katonga darkar masāluimana hilila. Kha blood pressure kakazābing, normally blood pressure kakazābingli blood, ashee chi thik masākhavai, heart attack kathā marāshokkhavai vang blood thinners hi normally kashai mingva kho. Chithāda na shai, na blood pressure wui ari shaida leiakha, kala na chili na chithā shaida leiakha, na COVID kazāhaoda chi stop masālu, continue sālu. Kala na khikhala, diabetes la kha kazā nawui underlying kazāda leiakha, chi doctor li thaklāk eina inform kasā chi phākho kaji chi hāngngaiye. Ina paracetamol wui maramli hāngngaiye. Actually, first symptoms li kachungkha chānla, kui kakazāla, phasā khangasheila, fever wui vang. Paracetamol shailu, shailu da, katongna paracetamol theikho. Paracetamol shailu kaji hi kachung, 650 hi advice kasāna. Kala every 4 hours kachā phokta leila kashai haolu kaji hi katongna advice kasākho. Kha ina ithumwui, ina experience, ina patient li ngasolaga experience kasā chi kathākhala jiakha, ithum hi mamaranglakhava yang paracetamol shailu jiakha, khi hāngkhala jiakha, iva doctor, iva ari pak mashaimana, iva side effect ling chi, chieina iva mashaimara khanghaoki jida. Laga khaleilaga kachangda marsangni kajiva yang, marsanghaiakha, nana mashitsangmeithui kaja nawui khongnainaopa china nali ari khikhala da mida, doctor na prescribe makasā ari, sāphalungki kaji ari chi yang milala na chi shaida haira sā kajidala. Chieina, theiki kajina paracetamol kaji khikhala jiakha, hi very safe drug, naophānaobingla shaipaiye, naoshinaobingla shaipaiye, kala hili OTC kaja, over the counter available kasā medicine na kajiva, developed countries kathāliva prescription eina mazangkha makhami ari ngavāda. Kha prescription mazanglala samphang kaphai ari hi paracetamol akhana, chili over the counter drug hoi. India liva ithum thāda lokngai chi lok kaji mei yang. Khiwuivang eina thāda OTC drug haokhala chi awui safety level relatively very safe kajiwuivang eina kahāngna china. Chiwuivang eina nathumli paracetamol kaja ari paracetamol shailu jiakha, ya kathāda shailu jiakha, thakta kashai, nawui fever chi control sākhavai, nawui phasā khangashe chi, hina most safe medicine na kaji chi thāda theingasakngaina. Thermometer, ajawui kakazāli temperature check, temperature monitor kasā hi darkar sāna kaji. Nawui temperature na, nawui 100 la, 101, 2 la, kathāda kāhairakhala kaji china, nawui disease, alungli kathāda zatda leikhala chi, disease progression chi, hina identify sāpai kaji. Chiwui athishurda ari hi, ajana hi haophok haolu kaji chi hāngki kajina. Zimikshola very important ajawui kakazāli yang, thangkhali progression hi, it's a matter of time, very important na kaji theingasakngai. Chieina thermometer hiva ngavāngasak, ngavāserlu da hāngngai kajina. Khiwuivang khala jiakha ina patient li yang, nawui fever kathāli jiakha, os iva fever maleimana, kha iwui phasā mei thāda sā kajina da kaji akha. Iva fever maleimana, kha, eit, mei thāthāda lei kaji hi hāngkapva wo. Chieina nawui temperature, fever khalei hi nana feel kasā chi ina measure masālu. Na thermometer lokhuilaga na chi check sāchinglu. Check kasā chi amaleiwui azingli kasang akha leiye. I mean, chila sanglu. Chimangli check masāla nawui armpit li sang. Ani khaniwui recording three ching wo. Khanini chi nana record, same time record sāla haiakha ithumna monitor sāmeipai, sāmipaimei kaji chi hāngngai kajina. Kala chi, thangkhali akha chimang maningla, ngathorla every few hours, record sālaga, katonga chi note down sālaga, haiakha ithumli chi update sāakha, nathumli paimeikharda, thāda mathāmeikharda monitor sāmipaiye. Chieina temperature, thermometer aman masakmana, chiva haiser ngasakngaiye. Akhana pulse oximeter, chiwui maramli theiser haira, ithumwui oxygen level hi measure kasā darkar sānaoda, kala thangkhali hiwui, even pungwui lungli changes hi thakna rāhaokida, ya, pulse oximeter hi leilu kaji hiva hāngser kajina. Chiwui kathāda sārukla kaji theiser kha, shanao-bing hi nail polish, even mayarnaola nail polish la lei. Nawui fingers li nail polish leiakha chi wrong indication, na, miru ko, reading miru ko, chieina. Nawui most chāmeikap kaji fingers liva sangpaiya, kha nail polish teikahai, chili, chieina reading makhuilu kaji chi hāngngaiya. Kala 6 minute walk kaji chiva, nawui reading hi normal sāsālala, na 5 minutes or 6 minutes walk sālaga ungyangluikha, chili nawui variation chi 4, 5 readings percentage change sāda leiakha, china khi indicate sākhala jiakha nawui lungs li problem leiphok haira kaji indicate sāda, chithāda ithum thakmeida aware sāpaiya kaji chi theingasakngaiya. Prevention wuili most important hānghaoke. Ithum theiyang, prevention is better than cure. Hipa hi ithum overemphasize masāpaimana. Chiva khimra, masking, hand sanitizing, physical distancing. Ha. Ithum masking jiakha, hi khavang sālu jiakha, aruiva raila kashok kahaibingla, makazārang kachibingla, vaccine kap kahaibingla, hi sāshonki kaji ko, khiwuivang khala jiakha aruila virus wui ari maleirang ko. Kala nana vaccine kaphaila na kazāpaida lei ko, na kazāhaila aruila kazāpaida lei ko. The only cure is prevention. Chiwuivang eina, aruila mask sangphalungra, hand sanitize sāphalungra, kala distance maintain sālu jiakha yang, it's not about social distancing, it's about physical distance. Ithumva social distance masālākmana. We are all connected because of all these apps, huh? Kha hāngda khaleiva physical distance kachina. Ina hili mask sanglu jiakha ithum tarākhana mask sangki, natangliva maromla kasang hi, huh? Tarākhana zatda lei. Mask sanglu jiakha khiwuivang sanglu kaji khala kaji kachang kha phap tāngasakngaiya. Na khalattawui protect sāla, nali kazā sāla, nana mili spread masākhavai vang sanglu kajina. Chieina mask sanglu jiakha, nawui mask chi kachikathā quality khala kaji, nana chieina kachangkhat nali cover sāda leila, mili nana protect sāda leila kaji kathei. Even ithum doctors bingna hi simple surgical sangda khalei hila double, triple wear sālu da hāngda leida. Even vaccine kapkahaibingla, vaccine first dose kaphailala, second makapranglaga kazāla tarākha zangpapamda leida. Nana second kaphailala, aruila, nana second vāka, first kaplaga second vāka kapbingla, mask hi akhamang maningla khanila kathumla sanglaga vālu kaji hi thāda hāngda khaleina. Chiwuivang eina, nana mask sangda marakliva sanglaga marakli miwuili shim vākha na mask hila miwui table li vākahai hila ithum mavai ya. Kala, nawui mask hi nana kayākha kathāda thar ngasuda lei khala kaji, thāda sanglu jiakha machuk ngasakngaiwo. Ina hi sanghaiakha ayarli aphura zuhaira jilaga, ina kali haihaora, kathāda haira, kathāda shichinra kaji chi machuklaga, not for the sake of putting, kha khiwuivang eina sanglu kaji chi thāda machuklaga, chi mahāngchitheilala khalatta machuklaga common sense shichinkhava ithum hi thāda phāmeikhara kaji chi thāda hāngngai kajina. Kakhaneli hand sanitizing, chiva ithum sai doctor na hāngkahai thāda, au ithum hi virus hi ithumna thāda rub sāakha, thāda dissolve sāya jina yang, chiwuivang eina hand apāng khamachuk hi sāphalungra. Akhana, physical distance wui maramlila hāngluihaoke. Iwui observation ko, ithum hi yang, ithumli ngalang, ithumli marāzuranglakhava, hānglala, ithum malung pingna ji. Corona li se, ithum kaji thāda yang. Thāda physical distance leilu jilala malei kachang kaji. Hi sālu jilala masā kachang kaji ko. Laga ning haklāk eina, ya, ning teonaiya marakliva, ning teomanaiya Vareshi maningthai kaji thādala, hāng marakliva yang. Ya, kathāda hili rāchuk changrukla kaji thāda hānglaga obey makasā hi ithum changkap haowa. Ha, kha hilila ina khi notice sāluikhala jiakhava, rāchuk zanghaiakha yang, ngachee kachang ji ko, yam kachang ji ko. Kala kathāda yamkhala jiakha, marakli ithum theida lei kazā kahai, ramli kathi kasār shokhaira yang, thākha kathā, rules na mavālu jihaida mavākapaila zanghaira. Nala ngacheehaida mavāngaila zanghaira. Nana vāngailala mavākapai zanghaira yang. Chiliva ithum rules follow sātik haidala. Kha inava hāngkhangainava yang, we should, as his children, should be the first one to obey rules. Wearing mask, hand sanitizing, keeping physical distance is obeying rules. But if something still happens, such as sickness or death, which is happening, then human needs and compassion should precede rules without neglecting the protection and care for ourselves. Jesus gives Caesar what belongs to Caesar, but he also cures the sick on Sabbath and allowed the disciples to eat the grain on Sabbath. He teaches love, compassion, and human needs over rules. Therefore, let us be the first to obey rules and also make rules with this aspect in mind. Sometimes we make rules as though not to help us, but to hinder us. Kashakazāwui maramli hāngge. Eat easily digestible food. Eat multicolored food to boost immune system. Tamsāda papaya, pumpkin. So many colored, they are all colored food, yeah. Thāda, athum thāda color chithāda kazangbing ithumli immune system boost kasāli ngachon ko, ha. Eat complex carbohydrate and high protein diet. Those who have recovered from a long stay from the hospital and ICU are being advised high protein diet. Take care of your stomach, digestive system. Acidity and indigestion should be treated very early. Ina theikakhui gastric problem khaleibing hi ya, kachungkha chāna athum hi awui khangarui rāzangserra wo. Iwui patient nala. Chiwui vang eina hi very important. Eat anti-inflammatory and blood thinner natural foods. Example, garlic, ginger, turmeric, black pepper, cinnamon, clove, beetroot, pumpkin, apple, pomegranate, pineapple, lemon, papaya, banana, cranberry, jaggery, gur. Ina hāngda kahai hi, kaikhawui ramli masamphangpai, masamphangmada leira ko. Kha ina hāngda khalei spices wui lungli ramli samphangkapai tarākha zangda lei ko. Hi katonga hi shaingkan phungroi chi maningmana. Kha hiwui eina kapangkhuila samphangda khalei chi, thangkachida nawui diet li include sālu kajina. Chieina ithumli turmeric, yaingang kaji hi ithum available sāsera. Kha hili kathā khala jiakha turmeric hi phai jiakha chungnala mashaisa. Mi ithumna daily requirements hi 5 gram ni jiko powder eina convert sākha ya. Chieina va, chiva athishurda shaisa kha, studies na proof kasā chi khikhala jiakha yellow powder turmeric hi black pepper li mix masāakha ithumwui phasāna intestine eina va absorb masāmana chi. Chiwui vang eina black pepper li mix sālaga shailu kaji hi hāngda khalei ko. Nana turmeric kashai atam tharan, meili ruikhuilaga nailagala shaipaiya, chiwui tea la semlaga mangpai, whatever you want, ha, thāda sāpangpaiya kaji chi, thāda hāngngai kajina. Chieina, aruiwui, ithumli kazā phokhaiakha, aruiwui kazā chili ithumwui ashee thik sāhaowa jihaokida, ha, ithumli once symptoms leikahaibing hiva, avoid green leafy vegetables, broccoli, cauliflower, cabbage. Khiwui vang khala jiakha hibing hi vitamin K, ha, zang jila athumli content. Kala it helps in blood clotting. Kala blood chi clot sākhangasak chiwui vang eina hibing hi kashukhava kazāda khaleibing hiva avoid sālu, kala kazāda shokthatharda khaleibing va hi avoid sālu kaji hi kahāng ko. Kala aruila do's akha hāngluike. Ithumli gargle with warm water, brushing, tongue cleaning, three, four times hāngsāda lei, sāsersa ya. Kha nawui brush, nawui tongue cleaner chi, na sākahaiwui thili, tara kasā eina pheolu. Kala nawui, na kazāda leiakha, nashi shimkhurwui kahai pam chili mahairunglung, ngateida hailu. Kha every after use tara kasā eina kapheo, it's very important kaji chi hāngngaiya. Hina, ithumna hi sāda khalei hina va, one idea is virus wui load chi reduce kasā akha, kakhane akhana va, virus china ithumwui phasāli complication khalei na. And hithāda hiwui kazāt amaleilila hithāda shokserda khalei, hithāda complication hi reduce sākhavai vang kahāngmeiya. Steaming. Kaina steam sālu, sālu da hāngserda leiya. Hina rai, kaina va maphāmana jida lei, kaina phāya jida lei. Kha hili ina theikakhui va, steam hina kaphā makaphā, kill kayā sākhala jiva matheithura. Kha ithumli khayang kazā phokla, nāthang hi congestion leiphok haiakha steam kasā atam tharan va, immediate ithumli symptoms chi relief sāmida lei yang. Khak makasui, kashukhawui vang va, nāthang hi block sāhaiakha ithum steam kakhui atamna, it open ups, kaji chi theingasakngai. Chieina take bath with only hot water. Tara khalum eina ravailu kaji hi tarākhana advice sāko. Khiwui vang khala jiakha va, Arui issue, arui hi, arui blood thickness wui problem leihaoda. Chiwui tendency leikahai chiwui vang. Yanglu, ithum tara khumkui eina ruvaiakha ashee thick sāmeiphungra la ya. Kha ithumna tara kasā eina ruvaiakhava ashee chi thin sāmeiphungra kajina ya. Chimang maningla ithum hi phasā ot sālaga chotnaiakha, tara kasā eina ruvaiakha ithum phasā ngaveng sangmeida, khiwui vang khala jiakha, chi blood circulation mathā chiwui vang eina ithum phasā ngaveng kasangna. Da chiwui vang eina tara kasā eina ruvailu kajina. Kala ina iwui patients bingli experience kathāda sākhala jiakha, athumna tara kasā eina ruvai mang maningla, atam sāngmeida, thāda tara kasā chili sāngmeida pamlaga, kha sāngmeida athumna sponge steam sākhui atam tharan, phasā ngalāngda ngaveng sanga kaji chi athum einala report va samphanga. Chieina iva hiva phāya, phāra da khuiya, da kazā phokda leilakha, da eina tara khumkui eina maningla, khalum eina ruvai kakhui hiva sāngasakngaiya. Kapi, do not sleep on your back. Ithum ajawui kazāhaiakhava phasā khumkhor eina mapilu, khiwui vang khala jiakha, ithumwui lungs hi more or less on the back side, ha? Chieina ithumna pihaiakha lungs hi compress haoda, awui circulation chila, awui full air chi mazangsakla compress sākahai chiwui vang eina, khumkhor eina mapilu kajina, chiwui vang eina sides eina kapi, awuk eina kapi, ha? Chieina proning, proning, proning da hāngserda khalei, for the same reason, ha? Chieina proning kasā atam tharan nawui lungs li oxygenation kasā chi mathāmei kajina. Kala ithumna nawui oxygen level chi suitaiakha hospital wui eina na oxygen masamphangranglakha, or na hospital masamphangranglakha, at least nawui circulation chi, I mean, oxygenation chi improve sākhavai vang proning sālaga ngarai sāpai kajina. China cure maning kho, kha chi sālaga sāsāpai kajina. Ara, chi eina tanghaoga chi, kha iwui ishi testimony hāngga. Ajakum hi, ina Varivarāwui tui pālaga, Varivarāwui tui pālaga, theikakhui akha chiva ya, kala china ili kayākha ringphāngasak khala jiakha, aya, Varivarā nana awui leikashi, ana mi katongali, ali katheibinglila, makatheibinglila, awui leikashi, awui sovereign, I mean, awui overarching grace khamipa chimang maningla, kha Jishu Khristawui mangā eina awuili rāzangkahaiya mibing chili awui special favor mida khalei chi, grace chi milaga hithāda ringphānā kahai, ya, Varā, hithā kachang chang, hithā kachangda chang kaji chi phaninglaga, i Vareli ningshina kaji kho, chimang maningla, ya, Varā, nana sāshap pangshap sāi chilala, nana okathui katong mung sāi chilala, nava lumashan kathā, leishi kathā, Varivarā maningmana chiva, iwui vang khi kannāra khala kaji chi machuklaga, i Vareli ningshilaga masotchikatlaga, thāda phaningunglui, phaningunglui kaji chi, i thāda perform sālāk eina ajakum chi, i thāda rā ji kho. April first week rā atam tharan Delhi li COVID wui rāhaisai, teokha mar haophokki jihaisai. Delhi first week li iwui khamashita Vareli theilāk kahaiya shanao akha, prenao akha, cancer, stomach wui cancer rākazālaga, within 3 days wui lungli awui stomach katonga chi remove sākahai. Iwui Vareli maringkaphā chi, i maringphālākthumana. Ya, Varā, hichang hava kazāpai kha hichang hava marnaiya, Varā nala chang. Nali leishilagava, nali leikashili lumashanmi kaji maningla kaji changlaga, i chaphaowa. Iwui ngasotpavali awui operation thang i vāsamphanglaga, ipana chapthuihaowa. Ana hānga, Varivarāwui eina khamathāva accept sālaga, trouble va accept masāmasila kaji ana ili hānga. I wukhanang sālala ana chithāda kahāng theilaga, iwui ningli ringkaphāla tarākha samphang papama. Zimiksho hapta akhawui lungli, chiwui thili, zimiksho hapta akhawui lungli, iwui ngasotnao akha shi family katonga COVID kazāhaowa. Agaharala admit vāsāhaowa, anaomayarala admit vāsāhaowa. Agaharali makanrarthuda thihaira kaji pao rāsai. Mathikhavai ithum seihā sākha kachangkhatta. Ya. Ashi shimkhur hi, okathui standard einala yangsa jiakha, kathem thangkhamei, kashāng, khayākakā shimkhur. Langmeikharda agahar eina preivana naongarāli thānlaga, mashitlāk kashunglāk eina Vareli leishi shepha sālaga, ashi shimkhur chiwui vang eina mi kachungkha Vareli kathei samphang ngasakda khalei. Kha agahara chithangva, apreivala anao khanila hospital li admit sāhailaga, agaharawui service lila, agaharawui kathi angun chilila machapkhui phang, machapkhui ngasakmana. Ina Vareli, Vara, na katongkha nawui leishi, leishi kathānawui, nawuili kazanga mibingli leishi kaji maningla, nawui lumashan kathāmana jimla, nawui hi control, nawui pāngli, nawui control li lei kaji maningla, marna kachang ngai chang, agaharli nana hithāda machapkhuingasak, anaongarālila avāli chithāda machapkhuingasakla, hospital li pamlaga zangngasakla, kaji chi iva, iwui Vareli maringkaphā chi marsangnaowa. Chithāda iva chap pamlaga, thāda ashiwui kashok kazang nganā pamlaga, i chap pamlaga leishonhaowa. Chiwui atam chili ara April second week kupna naiphok haira. Chili kathākhala jiakha ishi pa hi fever haisālāk eina rārāsai. Ina COVID kazālāk haira, ini mahānghaowa. Ini ngalāngda test kasā atam tharan ala ila positive sāsai. Positive sāsai. Ina iwui ningli Varena raimilākra kajiwui eina, ao kachiakha kachāla i mangachee kaji ko. Chiwui thili ishi pa hi mamathāsangla thangthangli a kazāt hi marsang kaji ko. Chili kathākhala jiakha Delhi wui peak hithāda kā kachangna. Hithādala makā ko, Delhi wui peak hithāda kā ko. Chi second week, last week na first week hithāda kā kachangna. Chili kathākhala jiakha awui ngasotnaobingla, iwui ngasotnaobingla, ini khaniwui ngarumda ngasotnaobingla, kazā haira, kazā haira kaji hi pao rākahaina. Chimang maningla hospital marhaida hospital khuivā haira kajimang. Khaleilagava awui colleague hi kha thisangkahaina. Thangkhali akha thihaira, ala thihaira jiakha awui colleague pao rā. Thangkhaliva ashiwui department wui eina director, department akhawui director wui apreiwui eina agahara. Zimiksho khani thang malungli thikahai ko. Chimang maningla ina ngasolaga ishi Tangkhulnao makhani khangatei ngasotnao eina ithumna group semlaga, ithumna seihā sāmi kharungwui ngaso, phep kathākhala jiakha thangkhali iwui phone li ithumna seihā sākhami mi mati thi chang ji ko. Chithāda i hi pak mangacheemana, kha chithang chiva i ngacheena hao. Lockdown la zanglaga kathākhala jiakha miwui azak lam thei ishi campus li lam chungna kajaoda, miwui azak lam thei changkhat kaji ko. Kha ambulance wui siren wui akhon mang ngayāla ngashunna chimang shā kaji. Ina ishiwui balcony li shokngashanala, balcony li ina tangda mi marānganing marāshok ngachang china. Chithāda ala ila ningkazālaga khangachee chi marsangkahaina. Chiwui atamli ishi pawui parameters hi chithang chi zakshi phokhaina. Zakshilaga ngathor shongwui eina mamathāla leida khalei chi tāphokkahai. Tāphoklaga ara hospital li khuivākahai stage rākahaina. Khuivāpaikahaina. Khuivāpaikahaina. Kha iwui ningli khangachee chiva khikhala, ali hospital li makhuivāngasakngai, ali khuivāakha inala shephala mavāsāmila, amangli hospital li haira kajiwui ningkakachā china i makhuivāngasakphungra kajiwui thāda mavāmasa, i kathao sikla da, awui bed, awui azingli i zatung zatvāda thāda nganingda leilaga, iwui ningli panglāk eina akhon, iwui ningli thāda mathingrik eina kahāng chiva yang. Nana wukhanangda miwui mirin pung akha kasai shang mishaprala kaji chi mathingrik eina rāida, i thāklāk eina iwui Bible la ungphālui kajiva khipākhuikhala jiva, phasāli sāthatshaplaga manglāli masāthatkharar chili mangacheelu. Kha manglālila phasālila khaninili kazeiramli sāthatkashapa Varivara chili ngacheelu kaji chi pākhui. Varivarawui knowledge machangla sparrows, aman pailāk paimeikap kaja sparrows chi eina tangda, Varivarawui knowledge machangla matātungmana. Nava sparrows li aman sakmeikhare kaji chi ili pālaga, chi iwui, ili imangli kahāng thākahaina, imangli kahāng thākahaina. Chieina ina ngalāngda chi Vareli ningkashi khami eina ngasoda ina seihā sāi. Vara, ningshinaira. Arui ishi pali COVID hina sāthatshapai, awui phasā hi sāthatshapai. Kha ina theiya, ava eternal salvation samphanghaira ko, a thihaiakha ava nawuili vālaga vāpamhaora ko. Kha nawui permission machangla COVID nala masāthatpaimana. Awui phasā hiva, awui manglā manglā awui phasā hiva nawui ngasākahaina. Nana raimishapai. Nana maraimimada, nana maraimini kajava, iva apreiva akha sāda i chaplākra. Inaongarā khani avā maleithuda chaplākra ko. Kha Vara, ina nali hāngke. Nawui leikashi, nawui leikashi china, nana ali thingngasakhai sālala, nawui leikashi china iliva mangapakngasaklākmara da ina seihā, Vareli seihā sāya. Kala hānga, Vara, lumashanmida mirin seisangmilu, awui phasā hi restore sāmilu, raimilu, kala raingasakmilu, complete raingasaklu. Nana raimini kajiva, ina nali runkhavaila maleimana, iva commitment hi sāmira da i mahāngrarmana. Kha nana raimi jiakha, Ivara nana raimi kajiva testimony i milākra kaji Ivarali ngahānkāya. Iva ning shulāka, Vara ina nali khi misālukhala, ina nali khi sāmilukhala. I masārarlākmana Vara, kha nana privilege mikha i sāra, kha nana raimi kaji chiva i sālākra kho kaji chi Ivarali hānglāka. Kala ina, iwui moreila, igaharwui moreila, shimkhurwui morei vangla Varali ning ngateida seihā sāya. Ha? Hikathā atamli, nawui moreila chungkhamei phaningungkhuiki khangasak thākho. Ina Vara pheomilu, kha ina theiya Vara nana, iwui moreiva i phunglāka, kha nana iwui morei vang judge masāmipaimana kho. Khiwuivang khala jiakha nanaomayara Jishu Khristana, ha? Awui ashee chi eina, iwui morei, ishi shimkhur morei, kala morei chiwui penalties, morei chiwui curses va phungmikahai kho. Chiwuivang chiwuivang judge masāmipailākmara kho kaji chi hānga. Kala ina Varali hānga. Ina nawui lukhamashan punghongli rāda khalei hiva, Vara, iwui merit, ha? Igaharana, Delhi Church wui General Secretary sākahai chiwuivang, ana otram thukhai kaphā sākahai chiwuivang maningmana kho Vara, nawuili rāda khalei hiva, nanaomayara Jishu Khristawui merit eina kharālāka kaji chi hānglaga, i Varali chithāda ningkashi milaga i amen sangkhuiya. Kala ishi pāli hānga, Varana ili tui hithāda matimilākda leiya. Nali raimilala, maraimilala, ini Varali commit sāhaosa, kha hospital li mavāsa. Hospital li vālaga raimira jiakha shimlila raimipaiya. Chiwuivang ina, ini ningtonglāk eina mavāsa, hili leihaosa kaji tharan, ishi pāna ningtonglāk eina mayāmiya. Chithāda sāda, ini seihā sāngarumluishitlaga, Varali commit sālaga surrender sā kachangkhat te. Chiwui thili ina ngalāngda ishi senior pastor, Reverend Doctor Mathanmili call sālaga hithāhaira kaji chi hānglaga, ojā hithāhaiya da hāng eina, ojāna chara tālaga seihā sāmi kachangkhat kho. Seihā sākhami atam tharan ina thei, Vara ishi sangchaowa, i Varana iwui seihā, pastor wui seihā kasā, senior pastor wui seihā kasā ngahānkāmilākra kaji chi i receive sāya. Hithāda sālaga, chiwui thili ina home missionaries bingli ngasotnao kali hithāhaira kaji seihā sāmikhavai messages mihaowa. Chithang chiwui thili ishi pāwui kakazā hi mathang mathang raisang kachang chi kho. Awui sai, awui parameters hi ngalāngda improve sāphok kachang china. Ishi pā kazāda leilakha, marda leilakha, wui atamli fever high sāna, ari shailala maraitala, ina pung khani thāda mangasamlala sponge sāmila fever makharā atam tharan, i malung kang, ini malung kangnaida, i phone mina, inili phone sākhami vai, sāmida leilakha, sāmida leilakha, kathumshida, sāmi mamanda leilakha, fever shimānkahai experience sāngasaka. Ishi pāna ali kazā marphok haira kaji atam tharan, ila rākazā haowa. Ila fever kasā phasā khangashei khui kakazā kashan chi mangararmada i kapi zanghaowa. I kapi zanglaga ina ishi pāli khayang atam tharan, achonlāk ina kapi chi theilaga, aya, ala chithāda kazā, ila hithāda kazā, i kathao rukla da, i mapimara da, i ngakorthuilaga ali shepha ta thuisāphok haowa. Thāda shepha sāmamanda leilaga, i 15, 20 minutes wui thilila ina phaning, i realize sā kaji, iwui kakazā akhala maleisāla thuihaira sā kajina. Kakazā shimānkahai mang maningla, i energy, thāda full energy, thāda extra energy chi feel sā kaji kho. Chimang maningla, ishi a kazā, i kazā phokhaira, i naongalāvala rākazāluihao. Khani thangwui thili i naomayarala rākazāya. Marakhali chiwui atam chili vayang, thāda Varena malaikahai thāda feel sākachang kho, sākachang kaji thāda, katong upai makhalei thāda feel sāya. Ishi pāli aniwui kakazā matheingasakngaimada, api vāhaira matheithura ina ngathumda shoklaga anili i shepha sāmiya. Chimang maningla, ishi home missionaries bingwui through eina ishi kakazābingwui pao kharā, kala iwui ngasotnao families na, athumli kazāhaira kathao sikla kajiwui phone rālaga i hi. Chimang maningla, ari ngayā shongpi thuihaiakha, mipisar haira jiakha, arui expert bingna khi update sāda lei, kala khi sāda lākla kajiwui lairik kapā khanganā chila zanglaga, i zimiksho mati, kathum mati thangva, ngashun ngayā kapi maleilākmana. Thāda pikakhuila pung akha kathā, thāda pikhuilura, kha i machot kaji, iwui pangshap maningmana, thāda Varewui pangshap lāka kaji chi, thāda hāngkhangaina. Ina ajawui COVID hi kazālaga, Kala kakazā mang maningla ina hili patient bingli ngasolaga, ina khi tamkhui khala kaji chila khanao sāda share sāngai. Ishi, ili yang, i hiwui, hili experience sā hi chotchāng khatte. Ili sāluilo chini kajiva i Vareli i machirar sāni khala i mahāngrarmane. Arui ina tangda iwui ning hi roller coaster thā chine. Thāda raikhami pao shākha thāda ringphā. Kha kaikhaliva thāda kaikha masāluipaithure, Vareli upaire, iwui ning chi thāda leishon kaji kho. Te hi pailāk machimane. I arui ina tangdava kasāngkhamei mili contact sālaga thāda leihaoda, i chi marakhaliva thāda herserhailaga ila ringphālāk eina malaikhuilaga khangateili yanglaga sākhangai atamla ngavā kachangkhat kajine. Chot kaji, kha chithā sālala, sāluilo jiakhava masārarni khaleva matheimane. Khava sākahai chiwui vang Vareli na maningshiruk khala jiakha, ningshina kaji. Vareli ningshi, maningshi sāda marāra kaji. Hiwui eina ina tamkhui kahai, Varena hili wui eina ili refine sāmida khalei, tamchitheimida khalei aman kasak chi mahāngrarmane. Ishi aja DCT Church wui theme, 2021 wui theme, Daily in His Steps. Ishi senior pastor na week after week ithumli expound sāmilaga tarākha tamchitheilaga ithum sokhami samphangda leila kho. Ishi kazāda leilakha mi tarākhala kazāhaowa. Whole family kakazāla chang, kala single mang pamlaga kazā changkapwai. Hiwui lungli hakmeikap kaja challenge hi family katonga kazārip kahai, kala mi akhamang pamlaga kazāda mar kahai atam chitharan, basic essentials kajiva groceries la, life saving medicines la, mahāngzā kharar hibing hine. Atam hili ina ishi theme phaningunglaga, ya, Jishuna arui atam hili okthui sāni kajiva, leisāni kajiva, ana kathāda response sāruk khala kaji chi i ningli machuke. Ina home missionaries bingli request akha sāngaida hānge. Sāpaini kajiva cho, kazāda hithāda pamda khaleibingli, athumli tiffin provide sākhami, ari lokhami, kala athumli basic groceries bing hi ngarānkhami hi nathum sālu, kala seihā sāmilu cho, chi ningchāngnaida kahāng atam tharan, athumna chi sāpinghairasai, kala sāmihairasai. Athumli iva thāda, ya, ishi church wui, kachangkhat ishi church wui mibing hiva, home missionaries bingna chithāda thānlaga sāda khalei, ya, Vareli zangmilākda leiye kaji chi phaninglaga athumli i kachangkhat Vareli ningshiye. Kaikashiva chimang maningla chotna kazāhaoda, kashakazā eina tangda mahāngzārarmane, hāngmikahai chila mazātārarmane, kashan kachon mangasula haiye, shim masāmathāla, dustbin masāmathāla haikahai atam tharan, home missionaries bingna athumna PPE dress sangkhuilaga, athum mashā eina vālaga, chi vāsāmilaga pamsāye. Kaikhava mi akhamang pamlaga kazā marnā kahai atam tharan, ishi home missionaries bing mang maningla, ithuwui church wui members bingva vālaga, athumli vāngaso pamlaga, vāngaso, room chili vāpisang kahai chi changkappe. Hiwui example iva matakhak changkhatte kala ina phaninge, Daily in His Steps kaji, hi, hili kahānglākne kaji chi ili tarākha machukkhuilaga, athumwui mirinwui vang i Vareli kachangkhat ningshiye. Ishi home missionaries bing hi ajawui hiliva chothaire. Athum kachot hi ina mataimeida kathei chiva thangkachida kakazānaobingli ngasunlaga ina kasunhaoda athumwui kakazā chi, ina athumwui kachot chi ina thei kajine. Marakhaliva leiman zanghai thāda ila phone sā kajide. Akhana ili kazāhaira da athumna hānghaiakha, a chili na khala a, ari chi darkar sāhaira, a chi kashai darkar sāhaira jiakha, Ojā Shangshimli, Ojā Chimili, khangatei naolengli ina leiman zanghai thāda chiva sāmihaolu, chiva sāmihaolu da kahāng atam tharan, athumla leiman zanghai thālāk ko, ngasang ung ngasang vālaga sāmi kachangkhat ko. Mi patient akhawuili thangkhamang kavā maningli, akhawuili khani kathumshida, ari masamphangmada, pharmacy to pharmacy tang tang khang athumna sāmi kachangkhat kaji ko. Chiwui lungli ina hāngke, mi katong hi ningshi theiser machimate. Chithā sāi chilala, chithā sāilala, athumli sheba kasā maningne, Vareli sheba sāi kaji chi matheingrek eina kathei chiwui lungli athum hithāda sārāmi kahai chi thāda appreciate sā kachangkhatte kajine. Athumli ngasoda, ishi church li nurse sāda khalei, or even members bing hi hospital kaphā atam tharan, ngasamda ngasamshanglaga, kakazā chili thāda khak sirum kaji thāda zatlaga, gari akhali tonglaga, hospital chi phāshang phātālaga athum zat kachangkhat kaji ko. Hili example akha ina hānga, thangkhava iwui patient akha hi ngayāshok khak masuipaithura da thotthak ili hohaida. Ojā Shangshimli, Ojā Shangshim, thaklāk eina ali vāhokhuihaolu, hospital khuivāhaolu. Chieina nurse akhali holuilaga, nashi hospital li vāhaihaolu. Chieina achon masāpaimana, doc, hospital li admission masamphang, bed maleimana, ishiwui MS super wui VIP mang, awui relation mang maningkha masāpaimana. Maningmana, thāda vāhaolu, oxygen vākhuilu, kasho thāda vāhaolu, kaji atam tharan athum ngathor vālaga, vākhuilaga, hospital li vālaga, chithāda khuivāmi. Da, chithāda ishiwui church wui mibing hi, hithāda otram ngathumilāk kachanga. Ina kakhaneli, ina tangkhui, kakhaneli hāngluike. Our God is the healer and our security is in Him alone. How I ended up treating COVID patients, i dentist na da theisera ya. Kha kathāda i COVID patients li treat sāhao ila matheimana. Ili ishiwui home missionaries wui train patient hipa hingchaira kahāng akha. Chimang maningla, ili i dentist na da theitheilaga iwui ngasotnao families tarākhana ili hi kathāhaosi khala da khangahān rāpapama. Athum hi affluent family kala athum hi hospital afford sākashap, doctors khamathā afford kasā kashap family zangkapa. Kha, kala chimang maningla, patient hi Delhi maningla outside of Delhi tarā zangkapda leiya. Whatever I know, I advise them, and sometimes I consult my doctor friends. By his grace alone, most have recovered. During all this, the presence, the provision, and healing of God is obvious. He indeed is Jehovah Rapha, the healer. Ina arui hānghai thāda, example, patient akha chi hospital chili masamphangda thāmara, masamphangda thāmara da vāko. Awui vā kaji atam tharan awui saturation tānai sāda. Ava arui admit kasā darkar sānai, even ICU darkar kasāna kahāng atam tharan, ithumva hospital bed samphangpai kharam maningmana, thāda test vāsākhuilaga, oxygen chi vākhuisālaga, hospital phāhaorama da khalei kasāna. Kha yang ali hospital bed samphanghaiko. Ojā Shangshimna theira yang. Ojā Shangshimna ili phone sāsai, nurse pavana hānga, John, masamphangda thāmara ji. Eh, khikha mathāmana, thāda oxygen chi sangsāruno. Ithum phāra kaji atam tharan, hospital chili bed akha leisāda. Thāda without any, thāda hospital chili bed samphanghaiko. Shangshimna ili phone sārasai. Aya, John emotional sāi, kathāhaokhala kajiva yang. Bed samphanghaida, ila kathāda samphangkhala da ngaknaowa, yangshok mi kathi thāda kayāng chili pida leiya. Thiser kahai thāda, oxygen darkar sāda, kayāng chili chithāda pida lei. Laga ithumli kathāda samphanghao, Varewui provision lāka. Example akha hānga, hi Delhi wui patient maningko, patient ayarwuina. A hili doctor na mathālāk eina treat sālaga, mathālāk eina ari shairā kahaina 7 days. Kha awui saturation hi tākahaina. A hi, awui saturation tāhaoda, a hi COVID center li vāpaikahai. Kha chiwui arrangement sālaga, a hi mavārarpaitu, masao ambulance la marātu. Kala ashi shimkhurna ali phone sāi ji, ili consult, contact sālaga ashi shimkhurnala rāhao, anala rāhao, chieina ina hānga. Nawui oxygen va darkar sāhaira, chieina va, iva mavālu da va mahāngmara ji. Kha vāra jilala masamphangtu da makhavā. Thākha kathāhaosi da, ina, thākha no ari, nawui ari hili, hi khani hi add sāhaolu da, ali advice sāmilaga ana ari chi vākhuingasaklaga a hi ari kashai atam tharan, a improvement samphangkahai. Samphanghailakha chithāda, awui improvement sāhailala thāda, mathāwui kaji maningko, thāda improvement leilaga kap mathāphokhai, awui fever la shimānphokhai. Chiwui lingli thangkhava mathāhaira da, ila ringphā, ala ringphālaga, leilaga thangkha ngayāva, ili phone sārasai. Doctor, iwui saturation amang pamda khalei ko, amili mang so pamne, amang quarantine sāda, amang pamda khaleila, doctor, iwui saturation 88 tāhaira jite. I khi hāngra. Chila ali na vāphunglo dala hānglala makānla, mi akhanala phungkhui kajila ala vākapaila maning ji. Chieina ina hānga. Se, ini thāda seihā sāhaosa, nala seihā sālu, nana akhon shoklaga seihā sālu, inala seihā sāki ini da, anala sā, inala sālaga, thāda Vareli pokhuilāk kachang china. Seihā sālaga, amen sāngailaga, minute khaniwui thili ana ili phone sārāsā kaji ko. Doctor, iwui saturation 95 kāhaira jite. Raikhamiya Vare chi, chilāk kachang. Iliva matheimane, Varena ngahānkāmilāka da i theiya, kha thālala ajawuiliva thāda, ili dramatic sālāk kahai thāda yang, ili experience hāngngasak chi, ili khiwuivang khala chila ila matheimane, kha chithāda Varena hi awui miracle chi thāda experience hāngngasaka kaji chi, hāngngasak khangaine. Khararchan leiluiya, kha atam makhalei chiwuivang ina i arui mahāngke, kha chithāi kaji chi kahāngne. Akhana, number three, fear in itself is not wrong, but how we respond to it is very crucial. Ina, ithum hi mangachimina da hāng kachungkha hāng ko, kha iwuili rākachu thāda, nawuili kachangkhat rāchu katham tharan, nawui shimkhur kathi kasā sam tharan, nawui ngasotnao kazāda thikahai atam tharan, na mangachise kum mahāngrarmate, masārarlākne, nana mangachimada lei khan, something is wrong with you. Kha, ithumwui response kasā hili marakhaliva, ithum, ina patient katongli kathākla, ithum fear hina grip sālaga lei chi, ithumli paralyze sāda lei wo. Chiwuivang einava, i fear ina khi tamkhuikhala kajiva, fear na ngacheehaowa kaji hina problem maning chi, kha nana fear hili kathāda overcome sākhala chi, it's very important. David va a khangachee tarākha experience sālamo. Kha Bible li kahāng, David was terrified, but he found strength in the Lord jite. Psalmist na a ngacheekahai tharan, "When I'm afraid, I put my trust in you," jite. Kha example akhaliva, the Israelites from Egypt hina kathāda response sākhala chi. Varena athumli, "Do not be terrified, do not be afraid." Khiwuivang khala jiva, ina ngararmira, ina thanmira kaji. Na da hānge, nathumli ina vāmi kahai, nathumli hiyākha miracles perform sāmi kahai chi, nathum malaihaola, mangacheelo da hānglala Israelnaobing hi kathāda response sākhala jiakha, in spite of this, they do not trust the Lord jite. Chiwui consequence, chiwui result ithum theiko. Chiwuivang eina, courage is not the absence of fear, but the strength to overcome it kaji hi important sāi. Ithumli Old Testament la, New Testament la, "Be strong and courageous, do not fear, fear." Iva khiwuivang eina ya kapihaokhala kaji chi, iwui phap rākatāliva yang, Varena ithum hi ngacheera kaji hi, ithum khangachee experience sāra kaji hi. Kala Jishuna kahāng, okathuili ringda leilakha, na, "You'll face trials and tribulations." Kha mangacheelo da hāngde. Ithumli mangacheelo kajiva, ana ithumli mangacheekhavai prepare sāmi kahaine. Mangacheelo kajiva, nawui pangshap eina mangacheelo kaji maningla, "Be strong in his might." Kala commandment, "Have I not commanded you?" dala hāngde. Ithumli encourage kasāmang maningla commandment wo, ithumli mangacheelo kaji hi commandment sāsāye. Chieina ithumna mangacheesa kaji, ithumwui pangshap eina maningla, Varewui pangshap chieina mangacheesa da kahāng sāsāye. I tarākha khangashee samphanghaowe. I ngacheenā kahai atam tharan ili, Second Timothy 1 wui 17 na, "I have not given you the spirit of fear," kaji chi. God has not given us the spirit of fear, but of power, love, and self-discipline. Chi pongna rā kajine. Chieina ina hānge, Vare, ili kathāda mangacheelo kaji khala. Iwui ngasotnao mi thida lei, hiyākha mi thida lei, hiyākha kazāda lei, hiyākha marda leilaga, ili kathāda mangacheelo, i marar thathāmane. Nana mangacheelo jiakha nana pangshap sangmilo kaji atam tharan, matakhak kahai, chithāda Varena ili. Account china login sālaga. Ili chithāda pangshap milaga, i khangachee eina overcome sāi. Chithākha mangacheeluilākmane kaji maningko, i ngacheelui, ngacheelui chi. Kha seihā sākakhui atam tharan, chithāda Varena ili pangshap chi, chithāda sangmilaga, i thāda Varena sustain sāmilaga rāda lei kaji akha. Khamateli, achuiwui rai, as always, thāda rai hi, this battles belongs to God. Therefore, we don't invite him to join our battle, but we go join his battle. What a privilege and assurance to be on his side. Victory is assured. The pain, suffering, and heart-wrenchings are real. We have lost our loved ones, but we also know we are more than conquerors through Christ Jesus. Thus, it is very important we fight like victors and not like victims. This too shall pass, but what matter most is not how we just survive, but how we fought the disease and how we have become through it. Kaphangāli, this life on earth is a fraction in comparison with the life in eternity. May God in his mercy take away this disease, heal all those afflicted. However, in his sovereign plan, wisdom and goodness, some have gone to be with him and may continue. This can happen to any one of us. Even if we survive this, one thing for sure is that we all will die one day. It's just a matter of time. Now then, is not the most important question is, where do and I spend our eternity? This life on earth is a fraction in comparison with life in eternity. Varewui tuili hi sāda hānghaida lei. Do not be afraid of those who kill the body, but cannot kill the soul. Rather be afraid of the one who can destroy both soul and body in hell. Matthew 10:28. Saikorana chingri eina nganākhami vang ningshi.